promosi bahasa Indonesia menjadi bahasa internasional di depan Parlimen UNESCO. Wow. You come from I come from Australia. Australia. Nah, Australia lagi guys. So I'm gonna make a video ya. Ya, video oke. Iki rek pangananku wis teko. Oh lah ya wis. Iki ono sup ayam. ayam. Super. Mereka E a sangat gente ramah, betul. costuma pensar, Ok. O brasileiro é o povo mais receptivo do mundo, mais... até eu tinha essa ideia até conhecer o pessoal. Terkadang-kadang saya heran juga guys, kenapa mereka bisa mampu menguasai bahasa Indonesia dan juga bahasa-bahasa daerah. Kalau dilihat lidahnya mereka itu sudah sepertinya mereka melatih lidah mereka itu agar bisa beradaptasi dengan bahasa-bahasa yang ada di Indonesia. Right, Mr. Aminuddin Aziz from Indonesia with my question. Indonesia is a country with 718 local indigenous languages. Wow. Presentes pelestarian 718 bahasa daerah Indonesia, promosi bahasa Indonesia menjadi bahasa internasional di depan Parlimen UNESCO. Wow. What is your country's policy in assuring that all those languages are preserved well? Over to you. Okay, thank you, Director. Sampurasun, selamat bahasa sore, Sunda ya? good afternoon. Thank you very much for the question, and this is a question that touches the very basic foundation of our language policy. Let me explain this way. The Indonesian Constitution and its derivative regulations recognize three categories of languages: national language, bahasa Indonesia, local languages, and foreign languages. In addition to this recognition, the regulations also further outline at least 4 points. 1. The status and functions of the languages. 2. The distributions of responsibilities or division of labors between the central and local governments. 3. The mandates for developing, cultivating, and protecting languages and literatures. And 4. The promotion of Indonesian language to become an international language. And 4. The promotion of Indonesian language to become an international language. We have revitalized 39 languages, and more than 3 million people have participated. Wow. Thank you. Terima kasih ya, Pak Aziz. Terima kasih. Segala tuntutan hancurkan feodalisme, militerisme, Terima kasih ya. Wah, kapitalisme. bisa juga tadi ya pengacara tuh sebut terima kasih dia bilang guys. Yakinlah rakyat pasti menang. I speak sedikit Saya bahasa bisa Indonesia, sedikit bahasa and Indonesia. I really love your language because Okay. depending on the situation, people call me in a different way. For example, when I go to the pasar and I pay something tourist price, they call Okay. me bule. Bule. Now, if I bargain and I pay local price, they Okay. call me bapak. Bapak. And if I bargain even more and I pay Corona price, they call me Uy, which means gentleman, right? That they told me it means no, it doesn't mean gentleman. I just had a son. I just became a father. Thank you very much. Give it up for me. That's right. And I know every father thinks that their son is special, but my son truly is special because I'm Italian. His mother is South African, and he was born here in Indonesia. Wow. He's like a fried chicken pizza with nasi goreng on top, you know? Weird, but interesting. And before he was born, I was daydreaming a lot about him. I was like, maybe he's gonna have Asian spirituality, European privilege, and African physicality, you know? That'd be nice. Or maybe he can end up having European spirituality, African privilege, and Asian. Let's hope for the best, okay? Let's just. Banget nih. Yang di balik pintu ini Oke. sangat istimewa. Sangat istimewa.
Dan biasanya Ih, nggak boleh bagus dilihat ya oleh bahasa umum. Indonesianya. Biasanya nggak boleh dilihat buat umum. Iya. Oke, Mounted Dan hari Operation Unit South Australian Police. Ini adalah tempat kerjanya Richard. Di Australia. Apa pekerjaan Mounted Operations Unit? Mereka ngapain, Chat? Ya, seperti Dika baru lihat di Ya. museum tadi, kan ada banyak kendaraan yang dipakai polisi. Betul. Tapi pada zaman dulu, kuda itu sejenis transport. Semakin modern, peran kuda dalam kepolisian berubah dari transport menjadi sumber yang sangat penting bagi kepolisian. Sumber apa? Fungsi utama kami ada 4, yaitu patroli. Naik kuda nih patroli ya. Betul. Memastikan aman nih ya. Nah, Aman. betul. Terus? Yang kedua, pencarian dan pertolongan. Oke, search and rescue. Lalu tugas upacara Seremonial lah. seremonial sama public order. Untuk ngejaga keamanan publik. Nah, betul. Nah, karena Richard nih temen gue nih, dan ini ada di tempatnya dia, pasti kita boleh lihat-lihat macam-macam tempat yang di belakang ini. Oke. Stop pertama di tour ini, yang di balik pintu ini. Yang di balik pintu ini, wih. Di balik Ini pintu ini istimewa apa? banget nih. Yang di balik pintu ini Oke, sangat istimewa. sangat istimewa. Oh, sangat Dan istimewa. biasanya nggak boleh dilihat oleh umum. Biasanya nggak boleh dilihat buat umum. Ya. Oh iya. Oke. Dan hari ini Hah? akan tetap begitu. Ayo, mari lanjut. Tuh ini siapa, Chat? Ini namanya Police Horse Zenon. Zenon. Umurnya 18 tahun, beratnya sekitar 700 kg. Dia Ui. jenis kuda Percheron Cross Thoroughbred. Apaan tuh? Jenis kuda Petron. Percheron. Percheron. Oh, itu nama jenisnya. Jenis. Pernah nggak kayak misalnya lu bawa dia ke kota, terus dengar suara berisik, dia kaget, mau lari gitu? Terkadang meskipun dia sudah sangat berpengalaman dan sudah berpendidikan, pada dasarnya dia kuda. Jadi kadang-kadang Itu kalimat memang- lucu banget. Meskipun dia berpendidikan, tapi pada dasarnya dia kuda. Oke, Iya, teman, naik benar. dong. Oke. You Ini ready? bagus bahasa Indonesianya. Ya. Just Itu a lo sec. ngomong ke kudanya tadi. Hah? Sebentar guys, kan di Australia itu juga kan mereka menyediakan pendidikan bahasa Indonesia itu di beberapa sekolah ya, dari SD, dari SMA, SMP, sehinggalah ke universitas seperti begitu. Mereka menyediakan pendidikan bahasa Indonesia bagi warga Australia. Wow, itu hal yang saya nampak ataupun saya lihat di info-info ya yang berada di media sosial, berita-berita dan sebagainya. Jadi kepada kalian teman-teman, uncle yang tengah menonton ini, apa bisa kalian berikan info ya, bagaimana pendidikan bahasa Indonesia itu yang berada di Australia. Memang sangat-sangat banyak ya guys ya, pendidikan yang dipelajari oleh warga Australia itu. Seperti Bapak Polisi ini, bahasa Indonesia itu bagus banget ya. You ready tuh mesti ke kudanya? No, you guys. Oh, oke. Ini pose lo pas lagi tugas, Richard. Betul. Wow, jadi lo ngelihat dari atas, ngelihat orang kecil-kecil banget kali ya? Well, salah satu positif dari patroli naik kuda, Oke. kami sangat mudah dilihat Ya. dan kami juga bisa melihat jauh. Oke. Oh. Chat, ini ya gue ngelihat lo keren banget ya. Lo dari tadi udah ngasih lihat tempat kerja lo sekarang naik kuda kayak gini, gue ngelihat lo itu keren banget, gagah banget gitu. Ada nggak, Chat, nih kuda yang bisa gue naikin buat ukuran gue, biar kita patroli bareng? Wah, saya ada kuda yang pas banget buat Dika. Oh, pas Serius? banget. Serius. Oke, let's go. Ayo. Oke, lanjut. Nah, Where you come from? Sorry? kocak, lihatlah ekspresi beberapa orang ini ketika mengetahui seorang bule fasih berbahasa Jawa. You come from I come from Australia. Australia. Nah, Australia lagi guys. So I'm gonna make a video ya. Ya, video oke. Iki rek pangananku wis teko. Oh lah ya wis. Iki ono soto ayam. soto Iya. ayam Dene saged basa Jawa. ambek Semua langsung kaget guys. saged, Bu. Ya apa basa Jawa, Mas? Hah? Ket mau mbata basa Jawa. Lu kan dijak basa Inggrisan, aku ya seneng lho. Koyo negaraku dhewe maneh. Oh, jempol terus. Nggih, aku wong Surabaya, Bu. Nang Surabaya Jawaan bendino. Iya. How do you say please? Tolong. Tolong. Tolong? Ya. Tolong? Ya. Okay.
Can you repeat, please? Tolong Tolong saya saya mau Pesan. pesan pepes ikan. I don't think I can. Okay. Can I try again? Ya. Can you tell me again? Tolong Tolong. Okay, Tolong. tolong. saya Tolong saya mau pesan pesan. Tolong saya mau pesan Pesan. pepes ikan. Há alguns anos atrás, quando eu ainda estava no ensino Pengakuan bule asal Brazil tentang Indonesia bikin merinding. Bule ini bercerita tentang pengalamannya selama berada di Indonesia. Endingnya bikin gregetan. Gergetan tuh apa artinya, guys? Gergetan. médio, eu gostava muito de conhecer gente de lugares diferentes na internet. Eu sempre tive essa vontade de ir para fora, de fazer um intercâmbio. E não sei porquê, a maioria dos meus amigos estrangeiros eram da Indonésia. E eu criei temannya orang vínculo Indonesia com o pessoal de lá. Eu fiquei curioso sobre a Jadi cultura penasaran e tentang budayanya. desde então decidi, eu quero conhecer a Indonésia, porque eu sempre tive curiosidade sobre países diferentes, exóticos, não aqueles países convencionais. E aí foi, Indonésia. Jadi Indonesia aja. da ida dele para Indonésia começou com um cover. É, começou com um cover. Eu fiz um cover, acho que foi em 2011, para cover mandar lagu. para uma amiga da Indonésia, porque eu queria mostrar que eu conseguia cantar na língua de lá. Eu coloquei no Ok. YouTube e o pessoal da Indonésia descobriu o vídeo. E aí começou Que engraçado, brasileiro cantando. cantando. E eu, nossa, era horrível, eu não sabia cantar direito. como foi? Não, com certeza. O pessoal às vezes muda de cidade, vai pra capital, aqui no próprio país já é um desafio. Imagina pra uma outra cultura. Tá praticamente do outro lado do mundo. E eu comecei a aprender a língua aqui no Brasil antes de ir. Eu cheguei lá, não entendia nada. Eu tive que começar do zero. Aí eu tive que me habituar à comida, ao Makanannya clima. O beda, clima lá é cuacanya juga. muito úmido, é quente o ano inteiro, não tem inverno, não tem outra estação. Mas tem fatores que fazem com que a gente se sinta muito Ada bem faktor lá. yang Por bikin exemplo, a betah di sana. segurança. É um país muito seguro, Indonesia as itu negara pessoas são aman. muito prestativas, são muito Suka membantu, amigáveis e ramah elas banget. estão dispostas a ajudar e tal. Se o pessoal fosse um pessoal, sei lá, estranho, nervoso, acredito que eu não conseguiria ficar lá. Então esse é um fator, assim, é o principal. É claro que tem vários, mas esse é o principal, as pessoas. São receptivos, você já tinha Super. Mereka E a sangat gente ramah betul. costuma pensar, né, o brasileiro é o povo mais receptivo do mundo, Os mas... indonésios são muito. até eu tinha essa ideia até conhecer o pessoal da Indonésia. Kamu pernah nggak dirasani gitu dalam bahasa Jawa terus kamu paham gitu? Paling kalau di Malioboro sih, Mas. Gimana tuh kalau di Malioboro? Biasanya bapak-bapak becak nawari naik becak udah kayak pakai Katarina Stockmuller, wajah bule Australia, tapi lidah tetap mantul. Wow, orang Australia, tapi lidahnya lidah orang Indonesia, guys. bahasa Inggris gitu. Terus tak balesi, mboten Pak, kulo saking sewon. Terus Biasanya rada mangkel gitu sih bapak-bapaknya. Terus kalau misalnya kamu pergi kemana gitu belanja apa, pernah nggak dipikir bule sehingga orangnya takut atau berusaha ngomong dalam bahasa Inggris gitu? Biasanya di Malioboro juga sih, Mas. Di Malioboro. Kamu kok suka banget sih di Malioboro? Enggak tahu sih. Oh, pasaranmu di Malioboro ya? Enggak. Oh. Jadi kamu ngapain di Malioboro? Nemenin temenku. Terus kalau di Malioboro? Ya itu pernah kayak dulu kepaksa banget beli sendal di Malioboro. Oh iya. Terus ya udah nawar-nawar pakai bahasa Jawa malah. Kental ya, guys. Tetap dikasih mahal tuh, Mas. Lagian kowe ngomong tuku sandal ning Malioboro. Lah sandalku pedot, Mas. Oh iya ding. Oke guys, demikianlah sebentar tadi beberapa video dari sumber TikTok. Ini merupakan salah satu hal yang sangat-sangat penting juga guys, karena saya bisa melihat berbagai orang asing guys yang mampu menuturkan bahasa Indonesia itu dengan lebih baik, dan tuturannya itu juga begitu luar biasa sekali. Bahkan mereka juga mampu menguasai bahasa-bahasa daerah. Dan ketikanya itu juga sebagai contoh orang Brazil ya, beliau menceritakan pengalaman kenapa beliau sangat betah ketika berada di Indonesia. Ternyata orang-orang Indonesia itu dicintai
oleh orang dari luar negeri guys. Sepertinya orang Brazil ini, beliau sangat suka sekali. Boleh pikirkan orang-orang Brazil itu adalah orang yang paling ramah guys ya, tapi ternyata orang Indonesia itu adalah orang yang paling ramah di dunia, malah lebih-lebih lagi. Bule Brazil ini betah yang berada di Indonesia, dan beliau langsung menjadikan Indonesia itu sebagai negara yang dianggapi sebagai negara yang aman, yang bebas dari apa-apapun dari segi peperangan dan sebagainya ya guys ya. Jadi itu adalah hal yang membuatkan bule Brazil ini sangat cinta dan suka tinggal di Indonesia. Begitu juga dengan orang dari Australia, orang dari mana lagi guys ya, berbagailah negara yang kalau saya lihat terkadang-kadang saya heran juga guys, kenapa mereka bisa mampu menguasai bahasa Indonesia dan juga bahasa-bahasa daerah. Kalau dilihat lidahnya mereka itu sudah sepertinya mereka melatih lidah mereka itu agar bisa beradaptasi dengan bahasa-bahasa yang ada di Indonesia. Bahasa Indonesia itu sudah orang kata diutamakan, apalagi bahasa-bahasa daerah seperti bahasa Jawa, Sunda dan sebagainya. Saya langsung melihat bahwa ini adalah hal yang mereka mampu belajar bersungguh-sungguh, akhirnya mereka bisa sekali beradaptasi dengan bahasa Indonesia dan juga bahasa-bahasa daerah, dan itu akan memberikan keberuntungan lumayan ketika mereka berada di Indonesia. Sebagai contoh, interaksi dengan orang penduduk-penduduk lokal, bisa mencari pekerjaan, bisa menjadi seorang yang dikenali. Sebagai contohnya, mereka akan dianggapi sebagai orang yang akan diundang ke beberapa stasiun untuk ditemu ramah, ditanya-tanyain kenapa beliau ini suka tinggal di Indonesia, kenapa mampu berbicara bahasa Indonesia dan sebagainya, walaupun mereka ini tanpa ada pendidikan formal dari mana-mana universitas ataupun sebagainya. Karena bahasa Indonesia ini antara bahasa yang dikatakan bahasa yang mudah untuk difahami, tidak ada dia punya kata-kata yang berbeda-beda ya dibandingkan dengan bahasa-bahasa lain. Jadi ini adalah hal yang sangat dikatakan beruntung, karena bisa sekali untuk orang luar dari negeri Indonesia itu mampu berbicara dan juga menguasai bahasa Indonesia itu dengan lebih baik. Jadi guys, menurut kalian bagaimana? Silakan tulis di ruangan kolom komentar ya. InsyaAllah kita akan bisa ketemu lagi di video yang akan datang. Sampai jumpa lagi. I love you Indonesia, I love you Malaysia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. channel YouTube dengan konten yang selalu mereaksi apapun tentang Indonesia, kami dari Malaysia. Ayo like and subscribe Adi Fasa Eren Channel, Adi Fasa Eren Channel.